Balıkesir'in Sındırgı ilçesinde çıkan orman yangını ekiplerin müdahalesiyle kontrol altına alındı. İlçe kırsalındaki Kozlu Mahallesi'nin İmampınarı mevkisindeki ormanlık alanda yangın başladı. Rüzgarın etkisiyle kısa sürede büyüyen alevlere Orman Bölge Müdürlüğü ile itfaiye ekipleri müdahale etti. Çok sayıda orman işçisinin katıldığı 11 arazöz, 3 su ikmal aracı ve bir dozerin kullanıldığı söndürme çalışmasına havadan da helikopterle destek sağlandı. Yaklaşık 1 hektar alanda etkili olan yangın 2 saatte kontrol altına alınarak soğutma çalışmasına başlandı.